Liuhusi konferénsia imprensa, Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares fó sai rezultadu ezame nasionál tinan 2023 nian ba públiku tersa-feira, loron 12 fulan Dezembru tinan ne'e. Tuirmai deklarasaun kompletu husi Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares, iha salaun konferénsia Ministériu Edukasaun Vila Verde, Dili. Iha loron 12 fulan Dezembru tinan 2023, ohin dadeer, iha salaun konferénsia Ministériu Edukasaun halo desizaun ba rezultadu ezame nasionál tinan hanorin 2023, ho teór hanesan aprezenta tuirmai ne'e. Nivel de ensinu. Ensinu báziku. Númeru estudante ne'ebé rejistu, 28.696. Númeru estudante ne'ebé prezente iha ezame nasionál, 28.362 estudantes. Númeru estudante ne'ebé auzente iha ezame nasionál, 334 estudantes. Rezultadu. Aprovadu, 26.922 estudantes, ho persentajen 94,92%. Reprovadu, 1.440 estudantes, persentajen 5,8%. Ensinu sekundáriu jerál. Númeru estudante ne'ebé rejistu, 23.064 estudantes. Númeru estudante ne'ebé prezente iha ezame nasionál, 22.700. Númeru estudante ne'ebé auzente iha ezame nasionál, 364. Rezultadu. Aprovadu, 21.380 estudantes, ka 94,19%. Reprovadu, 1.320 estudantes, ka 5,81%. Ensinu sekundáriu tékniku vokasionál. Númeru estudantes ne'ebé rejistu, 4.057 estudantes. Númeru estudantes ne'ebé prezente iha ezame nasionál, 3.964 estudantes. Númeru estudantes ne'ebé auzente iha ezame nasionál, 93 estudantes. Rezultadu. Aprovadu, 3.964, ka 100% husi númeru ne'ebé prezente. Ensinu rekorrente. Númeru estudantes ne'ebé rejistu, 401. Númeru estudantes ne'ebé prezente iha ezame nasionál, 344. Númeru estudante ne'ebé auzente iha ezame nasionál, 57. Rezultadu. Aprovadu, 333 estudantes, ka 97,97%. Reprovadu, 7%, ka 2,03%. Totál estudante hirak ne'ebé partisipa ezame nasionál ne'e kompostu husi ensinu báziku iha 28.362, husi ensinu sekundáriu jerál iha 22.700, ensinu tékniku vokasionál iha 3.964, nune'e mós iha ensinu rekorrente hamutuk 344. Reportajen Olívio Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.